Wase kaunti ya Nyamira awase aba MCA babere ko wase kaunti yo MCA we wodi ya township Duke Masira na baigo MCA we wodi ya Kyabunyoru Vincent Benecha babeire bawe sokia na waterana nigo bawwerete ubugima bwabo magega yoko gosereri wabo chikwimukirwe getambukiro kubwatikana no kurobekana okukwaba gokoeneki wa ase kaunti ya Nyamira kolengana naba MCA ubabere nigo bate biroguma bwabo nigo borasabe bono nakogani abanyanyimbo nabegana nsemo yobolende konya kubatingerio bolendi babera abwasekeri bagote abuno omubunge North Mogrango Josh Nyamoko nigago sererio gumabwabo asekeri gotebekana buna na obabete bakora ukurobekana ase county ya Nyamira kere serikali eria osense muyo kwamereria serikali Azimio One Kenya bakoreta ukurobekana eiki yaita nonye nabani go babere bagokwanire guriyo kubwatwa which basari ase county ya Nyamira anene ase bunge West Mogrango na North Mogrango asekere batero nanigo chibasari cyanyurire kubwato na kwanya bachumba boko bwatuka chibasari erio chikonye aborokiwa ase okwenyorera amasomabo omurike itoko rwase kaunti ya Nyamira Jobu Maangi na roboti rwasenchira yobwime maga yokorobekana koba aroro ewiki ya eta ukukwari kuraune kiombe kia Azimio la Umoja nigo mo MCA we wodi ya Kyabunyoru Vincent Benecha no mo MCA we wodi ya township Duke Masira batebire nigo bugima bwabo bore ase akongu tutoligiri no musikoyo Kyabunyoru asoka twegwete nk'abantu baito batuchorete barabari egasi tokokora buna ba MCA etokokora kiri abantu baito abatukura abatuchorete batagete ndorarara nyumba ndorabera astori no murembe family jeto jikwanga ishubobe ubu tukobwegora abantu bajete gotura batari gwetangasa barabunigo nigo bateba niga abantu batamanyiri babeire bagonchukana na ase chinyomba cyabo ikikirire barubugotwara obwoba obonene chipigipigi ange saba na ronje de da somos ke Benecha menyete na somos ke Duke menyete na ndege yape ni ku Wednesday tukarengera inga nebi ndorendo bya kawaida lakini abantu mbachete bakaboli bakanyakoboli boli ngoro moske Duke no moske Benecha mbamo mochia omobunge North Mogrango nebitago byoborendi asoko bagosereria amagima abo usikanya mokote birenga ngo tumigale na tumete ba MCA bakabate ko totebina tuwe bange ande tima itiko sibono bate betina tubuguri kindagere tujikuna kuriali wese tuwe bange kujikuri kindagere chiali bono nturake manya nataka kusema ya kwamba maisha yetu iko hatarini naende gikirabe aba MCA mbarega iga abande bagarujisimi bagotaunga tebyo musike Benecha na Duke tutaonana tutawapata igo warning ekabireyo ntongonya report tole aba MCA baikirana enseme yo ase obomo mbagikeria enganeye ase basabe bitago byoborendi gotingia oborendi ase chinka chiabo nakoba oborendi boisaine niombe tukua utulivu kwe hao waheshimiwa wapatiwe security sio tena ikuwe security yenyewe ndio insecurity ndete gotewanga serikali omukoma na rito gaiga toye security saine munaba MCA ense muyende mbaraga ebyara gucha somo waziri wechisemye kaunti Nyamira Kennedy Angwenyi asokonyoro gokwena no wechi basari o mane mbolinga ntwerete gifomu asaba na inchi omutinyo gatatu kuri omutinyo gatatu bakabono process ya chire ngora chibesa cyaboneta ko abana January bagire school bakalero njira ruweho chero tu chifomu chikairuko ru March umwaka oyo mbakaboniga basari tireka chi school nagoteba mbachikoire getambokerio egetindi chibasari echitarurwi ase obwango pasari yangire gosoka igo in short otorwete ultimatum baka chumaine awnyetiri gosoka then action could be taken bunaba MCA badi soroviri mbamo saba umugavana bwe kaunti Nyamira koira egetambokero boigo kyabwango elinde koneke chibasari echeikirere abamenyi ase obwango nale kumumonyerera gavano itu kwabeire ngorake n'abantu aba baho tabuguretie kegura kubuguri tole bono tugunchukire n'abantu bamintu moko iguto gochakana na gavana monya gote abantu bwate magoso kwa kila department nyumbani na gavana wetu tunataka utusikie wale watu wamesembea kazi kuanzia leo uwatoe kwa ofisi wale wametumia pesa ya serikali vibaya watoe kwa ofisi gingo reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira Job Maangi.